Фӏэхъус апщий, вжызоӏэ ди нэтыным кърихьэлӏауэ хъуам. Адыгэ псалъэжьым бланэ щалъху мэкӏуэж жи. Абы и мыхьэнэр адыгэм имыщӏэмэ хэт ищӏэн? Илъэс зыбжанэ хъуауэ, илъэс тӏощӏ хуэдиз хъуауэ хамэ щӏыпӏэм щыпсэу адыгэхэм я хэкум къагъэзэж. Апхуэдэу нобэ ди хьэщӏэщ ди лъэпкъэгъу Соснакъ Басам. Басам, Сирием ущыпсэуам щыгъуэ абы узэрыщылажьэу щытам теухуауэ, фызэрыпсэу щытам теухуауэ япэрауэ и гугъу тхуэпщӏыжамэ ди гуапэт. Сэ Сирием Дамаск сыщыпсэуа и нэхъыбэм си гъащӏэр, ауэ ипэ Джоланский район дыкъыщыхъуи, сабийу сэ сщӏэрэ ди сабий зэманыр адэ щыдгъэкӏуа, итӏанэ Араб Сирие Израиль зауэм Джоланский район Израилым щиубыдым Дамаск къэӏэпхъуэжи, Дамаск Университетри къыщыдуха, еджэнри, адэ лэжьэнри щӏэддза. Апхуэдэу мы зауэр къежьэху Дамаск дыдэса. Университетым сыт хуэдэ университет къэбухар, итӏанэ ӏэщӏагъэ сыт хуэдэ абы зэбгъэгъуэтатэр? Университету къэзухар сэ мыст Артым техуау искусствэ жари, и цӏэр урысыбзэкӏэ къыжысӏэну сщӏэфым. Ауэ артым техуау рекламэ сызэджар. Ауэ рекламэм и гъусэуи седжат пентррэ итӏанэ скульпторрэ. А тӏури и гъусэу седжа. Ауэ сэ сызэрымыст мысту къызатар рекламэм техуауэ щыта. Абы ущыпсэуам щыгъуэ Сирием сыт уи лэжьыгъэу, а рекламэм теухуауэ улэжьауэра, хьэмэрэ сытыт блэжьтэр? Илъэс минрэ щибгъурэ ищӏрэ тхурэм къэзухат университетыр. А зэманым Сирием рекламэ куэд илътэкъым. Арати, зы илъэс сэ сылажьэри, мащӏэт лэжьыгъэри абым техуауэ. Арати, кинотеатрым Нэхъ сыдрихьэхи абым садэлажьэ хъуа. Зы илъэс тӏокӏрэ тхурэ хуэдизэ садэлэжьа щӏыпӏэхэр дгъэхьэзыру, кино щытрахын щӏыпӏэхэр дгъэхьэзыру. Итӏанэ а тхыдэм теухуауэ щӏыпӏэхэр дгъэхьэзырти, Таурыхъым техуами, модернми, сытми дэ зы ӏыхьэм и унэрами, урамми, ресторанми а зы ӏыхьэм и и теплъэ дгъэхьэзыру ахуэдэу, езыхэм кино трахыу, ара зэрылэжьар и нэхъыбэм. Дапщэщ хэкум сыкъэкӏуэжынущ, хэкум сыщыпсэунущ жыпӏэу мис ауэдэу уигу къыщыкӏауэ щытар, дауэрэ къэвгъэзэжа хъуа, Басам? Япэрейуэ дэ мыс хэкур зэрыпыщӏа хъуар сабийу Сирием исыр псори адыгэ сабийхэ я унагъуэми, хасэрами, школэрами, къуажэхэм, къуажэ, адыгэ къуажэхэм ядэсхэрами пщӏэрэ. Зэрысабий лъандэрэ Кавказ жаӏэурэ, адыгэ щӏыналъэ жаӏэурэ, мис ахуэдэу есэ, ахуэдэу къэтэдж. Ежь Сирием зэрыпыщӏам хуэдэ къабзэу Кавказми ахуэдэу пыщӏауэ мэхъу. Ар, ари ауэдэу мис и къэралым хуэдэу къыщыхъуу, ари ейм, езым ейм хуэдэу къыщыхъуу ауэдэу къохъу. А сабий лъандэрэ пщӏэрэ, хасэми ди унэр пэблагъэу щытти, хасэм тщӏахьу тыкъыщӏэкӏыжу ауэдэу куэдрэ мис теплъэхэр тлъагъуу, кинохэр зыгуэр къагъэлъагъуэми тлъагъуу Кавказым техуауэ. Итӏанэ адыгабзэкӏэ ирагъаджэхэми дахэтурэ загъуэри выставкэхэр къагъэлъагъуэт адыгэ таурыхъым техуауэ, адыгэ тхыдэм техуауэ, сэ сщӏэрэ сурэтми, мысми. Ауэдэу тыкъэхъуа хъуа адыгэм тпыщӏауэ. Арати, дыкъыщыкӏуэжми мыбым ауэ дыдэу зыгуэрэ зэблэхъуауэ къытщыхъуаӏым. Псори тщӏэм хуэдэу ауэдэу тыкъэкӏуэжа хъуа. Хэкум къэвгъэзэжа нэужькӏэ фи гугъэу щытамрэ фызызрихьэлӏамрэ зэтехуауэ щытат, хьэмэрэ зыгуэр фигу фимыгугъауэ ди псэукӏэм, хэкум щыпсэу адыгэхэм ди псэукӏэм теухуауэ къылъыкъуэкӏат? Ежь зы къэрал уикӏыу зы къэрал ущыкӏуэкӏэ куэд зэхуэмыдэу плъагъур. Итӏанэ мыст архитектурэм къыщыщӏэгъэдзауэ законым законым зэтехуэӏым, итӏанэ сэ сщӏэрэ урамхэр зэтехуэӏым, природэр зэхуэдэӏым. Адэ мыст къэрал дыщыпсэуар хуабэ дыдэт, мыр нэхъ щӏыӏэ сэ сщӏэрэ ӏэджи зэблехъу. Ауэ апхуэдэу щытми пщӏэрэ, нэхъ занщӏэу тхэзэгъа. Иджы къыдэкӏуа си ди узыншагъэкӏи нэхъ къыдэкӏуауэ сфӏощӏ мы къэралыр, Кавказыр. Ар сыт жыпӏэм, дэ дэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ апхуэдэу дагъэсауэ. Мыр дэдейм хуэдэу, мыр ди къэралым хуэдэу дагъэсаси, пщӏэрэ. Ауэ здэдэу мыст зыгуэру зэблэхъуауэ къытщыхъуакъым зыкӏи. Итӏанэ дэ мыбым дыкъыщыкӏуэжым, пщӏэрэ. Зауэм иужь икӏи зауэр хэмытми, пщӏэрэ, дэ сэ сыкъэкӏуэжыну ауэдэу куэдрэ сигу хэлъат. Абым зызгъэхьэзырурэ сыкъызэрыкӏуэжыным щхьей. А ипэкӏи пщӏэрэ, сэ куэдрэ мыст Адыгэ Хасэхэм сахэта. Выборми тӏуэ сыкъикӏи Адыгэ Хасэм, Сирием Адыгэ Хасэ Хасащхьэм сахэта тӏуэ. Мыбы тӏуэ-щэ сыкъэкӏуэгъат минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏыхэм, бгъущӏрэ тӏурэм, бгъущӏым мыст Россиер Союзыр щыкъутэ илъэсми сыщыӏа мыбым. Щэ зыплӏэ сыкъакӏуэри, ауэдэу куэду зэблихъуауэ щыткъым сэ си щхьэкӏэ, ауэ нэгъуэщӏу адыгэу къэзыгъэзэжахэм щхьей сыкъэпсэлъэнуми, ауэ занщӏэу хэзэгъауэ сфӏощӏ, зи ауэ здэдэу нэгъуэщӏу зэблихъуауэ куэд Америкэм кӏуэжахэм хуэдэу, Аурупэм ихьэжахэм хуэдэу къащыхъукъым. Занщӏэу хэзагъэхэри, я лэжьапӏэхэри къагъуэти, занщӏэу лэжьа, унэми сэ сщӏэрэ. Проблем зи яӏау. Проблему яӏэр кӏуэ псори къагъанэри къызэрыкӏуэжахэра, ауэ мы цӏыхухэмкӏэ яхэзэгъэнымкӏэ зи проблем яӏэу си фӏэщ хъуакъым сэ. Интернетым и тхыгъэ итамкӏэ, Басам, абы щыжыпӏауэ мыуэду итщ. Хэкум щыпсэу адыгэхэм хабзэр фӏыуэ яхъумащ жыпӏэри. Ауэдэу къыщӏыпщыхъуар, апхуэдэу къыщӏэплъытам и щхьэусыгъуэм нэхъ убгъуауэ къыджепӏэжыфыну абы теухуауэ? Таурыхъымкӏэ узэкӏакӏуэмэ иджы нобэ Къэбэрдейм минрэ щийрэ бгъущӏхэм къинэжатэкъым адыгэ зы тридцать тысяч нэхъыбэ исыжатэкъым. А тӏэкӏум пщӏэрэ, а тӏэкӏур зы къуаджэ хуэдиз нэхъ хъуӏым. А тӏэкӏум мис мыхуэдиз щӏыналъэ къахъума. Итӏанэ абым нэгъуэщӏу бзэр къахъума, бзэм алфавит щӏалъхьэжри, Тхакӏуэхэри яӏэ хъуа, усакӏуэхэри яӏэ хъуа, тхакӏуэхэмрэ усакӏуэхэмрэ ятхамрэ тхылъу къыщӏагъэкӏахэр перевод бзэ бжагъэкӏэ апхуэдэу мирэм хиз хъуа. Сирием нэгъуэн романхэр адыгэм ятхауэ перевод ящӏри Сириеми щеджэу апхуэдэу щыӏэ хъуа. Арапыбзэкӏэ. Абым ухэкӏмэ, итӏанэ спортым техуауэ сыт хуэдиз щӏалэ мирэмкӏэ цӏэрыӏуэу Къэбэрдейм и закъуэу апхуэдиз иӏэ. Итӏанэ наукым техуауэ сыт хуэдиз цӏыху цӏэрыӏуэу яхэта илъэсищэу блэкӏам. Илъэсищэм пщӏэрэ, зы къэрал хуэдэу мирэм яхэува Къэбэрдейр, а нэрыбгэ тридцать тысяч нэхъ къуэдейр. А тӏэкӏур пщӏэрэ, политикым техуауи цӏыхухэр яӏэ хъуа, сэ сщӏэрэ, адэ Россием и цӏэкӏэ Министрхэри яӏэ хъуа, посолхэри адэ нэгъуэщӏ къалэ къэралхэм кӏуауэ яхэта. Ауэдиз щӏэныгъэ а тридцать тысячым къахэкӏа. Ар даурэ хъуа жысӏэмэ, ауэдэ лъэпкъхэр, ауэдэу мащӏэхэр мэкӏуэдыж. Илъэс тӏокӏ, тӏокӏрэ пщӏырэ, тӏокӏитӏкӏэ мэкӏуэдыж мыхуэдиз лъэпкъ иным ущыхэс щыхъукӏэ. Сыт къэзгъэнахэр ахэр жыпӏэмэ, къэзгъэнар сэ зэрысфӏэщӏымкӏэ хабзэра. Хабзэр яӏа, а хабзэм къихъумахэ. Нэхъ куэд защӏа хабзэр зэрахьурэ, я благъэ къамышэжу, я шыпхъу сэ сщӏэрэ, я унагъуэ щыщ къамышэжу, уз къахэмыхьу, мысту ахуэдэу, хабзэра ар къэзгъэнар псори. Мы хэкум къэбгъэзэжа нэужькӏэ лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ уаӏущӏами, псалъэм папщӏэ, уздэпсэуа унэхэм фи гъунэгъуу псэуахэм теухуауэ упсалъэу щытмэ, мыбы щыӏэ цӏыхухэр дауэрэ къыфпежьа, дауэрэ къыфхущытахэ жытӏэн, иджыпсту дауэ фхущыт? Сэ си щхьэкӏэ псоми сызыӏукӏа цӏыхухэр дахэу къыздзекӏуа. Ди унэгъухэрами, урам тетами, сэ сщӏэрэ базарым сыдыхьами, мыстми. Ежь Къэбэрдейм ис цӏыхур сыт жаӏэр Цӏыху тэмэму щыт. Щыӏэс лъэпкъхэм укъыбдэмыпсалъэу, щыӏэс лъэпкъхэм уи благъэ дэдэми пщӏэрэ, ежь цӏыхухэр зэхэмыхьэу мысту щыӏэ. Аурупэм ис хъуа иджы мы зэманым пщӏэрэ, нэхъ зэкъуэныгъэр къащтэу апхуэдэу. Мирым ахуэдэу макӏуэ, дунейр ахуэдэ зэрыкӏуэр. Ауэ Къэбэрдеймкӏэ иджыри нобэ нэс цӏыхугъэ зэрахуу, цӏыхухэр зэӏукӏыу, зэхахьэу ахуэдэу щытси, Слъэгъуам сэ зигу иримыхь къызэрыдгъэзэжам щхьэ, сыӏукӏам апхуэдэ цӏыху. Загъуэрэ къыжаӏэ. Къыжаӏэми зыгуэрэм игу ирихьам, зыгуэрэ къыдэхъуэна, сыт щхьи къэвгъэзэжам, сыта апхуэдэ зыгуэрхэр къыхахуэ. Ауэ сыдрей лъэпкъми яхэтын хуейс, апхуэдэ хэмытмэ лъэпкъым. Лъэпкъым лъэпкъын щыхъукӏэ пщӏэрэ? Къыпхэтын хуейс уи гъусэри, уи бийри, нэгъуэщӏ политикэ зезыхьэри, мыдрей диным и гъуси, имыгъуси, сэ сщӏэрэ, ар псори цӏыхур ара цӏыху зыщӏыр. Нэхъ псори зы гупсысэ закъуэу яӏэу, псори зы теплъэ закъуэ яӏэу щытатэм, гъащӏэр, гъащӏэм мыхьэнэ иӏэу щыту си фӏэщ хъунтэкъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым, дауи, кином теухуауэ павильонхэр щыӏэкъымэ, ауэдэ киноишхуи трахкъымэ. Иджы абы ауэдэ павильонхэм щылэжьауэ, мыбы къэбгъэзэжа нэужькӏэ сыт уи лэжьыгъэ хъуар, Басэм? Сэ сыкъызэрыкӏуэжу япэрейуэ ремонтым срилэжьа. Ипэми декорацием дрилажьэу щытым Унэхэр зы жэщ зы махуэкӏэ тщӏыхьти, щхьи тетлъхьэжти, дгъалэти, хьэпщыпи щӏалъхьэти, итӏанейр махуэм сурэт трахт. Арати, я нэхъ ӏуэхуу пэблагъэу Сирием щысщӏэм нэхъ пэблагъэтэр ремонтра. Ремонтым щӏэдза, сэ сщӏэрэ унэхэр ремонт дощӏ, зыгуэрэ и унэ мо мыст дахэфэщӏу блынхэм зыгуэрхэр трищӏыхьмэ, Тыдощӏыхь, гипс, ма гипс, сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр жыдоӏэри, ара и нэхъыбэу дызэрылажьэр иджы. Ауэ дяпэкӏэ арам сэ сызэгупсысыр, фермэ согъэхьэзыр, ауэ зытӏэкӏу зэман сиӏэм, зэман жысӏэмэ, мо сызэрылажьэм щхье узэрыпсэун лэжьыгъэра япэрэ къэпщтэнур. Узэрыпсэун лэжьыгъэм зэман ахуэдизу къызитӏым сэ си фермэ схуежьэну. Сызэрылэжьэнур иджы согъэхьэзыр, сыджар мо хьэпщыпу садхэм дагъэувэ хьэпщып шэнт пӏуэнти, итӏанэ къэгъагъэ зэрагъэувэ мыст бетонкӏэ щӏауэ, итӏанэ сабийхэр зэрыджэгу ӏэпэмсымэхэр сэ сщӏэрэ. Ахэр садхэм хагъэувэу или урамхэм трагъэувэми, дахэфэщӏу ахуэдэ мысхэра сызэгупсысыр. Иджыпсту дэнэ фыздэпсэур, Басэм? Сэ сыкъызэрыкӏуэжрэ мыст арендэу Налшык сыдэса илъэситхукӏэ. Итӏанэ унэм зытӏэкӏу псы къиуэри сэ сщӏэрэ фӏыуэ уэшх къыщешхым мазих ипэ. Ди ныбжьэгъу гуэрым унэ мыст хьэфу къызита къуажэм Чёрный Речкэ. Абым сыщӏэс илъэскӏэ ауэдэу къызитауэ сыщӏэс. Зэрысщӏэмкӏэ, Басам, уи шынэхъыщӏэ Мухьэмэди ӏэрыкӏхэр ещӏыр, дыщэкӏщ, уи щхьэгъусэ Марьяни абы гобелен жыхуаӏэхэр ещӏыр, уэри, зэрытщӏэщи, искусствэм, гъуазджэм теухуауэ уолажьэ. А лъэныкъуэм теухуауэ зы къэухь гуэр, зы зэфӏэкӏ гуэр лъэпкъкӏэ фиӏэу ара, хьэмэрэ ауэдэу дауэ фи лъэпкъыр, фи унагъуэр жытӏэн псори а лъэныкъуэмкӏэ фыкӏуа хъуа? Си гугъэм ар ди адэжьхэм яхэлъау, ди адэжьхэр дзэм хэта псори. Ауэ си адэ нэс, си ади дзэм хэта. Ауэ Къэбэрдейм къыщыдгъэзэжым си къуэш нэхъыщӏэ Мухьэмэд арам экологие жари университет Налшык щеджэгъат. Ауэ Налшык экологием техуауэ еджа. Мыбым къыщыкӏуэжым игъуэтам ӏуэху. Сириеми щигъуэтам. Щылэжьэну. Илъэситӏэ исри къигъэзэжа мыбым. Зауэр къыщежьэм къигъэзэжа. Сирием илъэс илъэсипщӏ ипэ си къуэш нэхъыщӏэр Алеппо дэса. А мыстым ирилажьэт, ауэ сыт жаӏэт, светхэр ящӏт. Мо свет мысту палъэ уэздыгъэ мысхэр ящӏт. Абым и гъусэу зы илъэсэ лэжьыгъати, жиӏа сыт щхьэ филиграным срилажьэмэ хъуну жиӏати, хъуну жысӏа, ауэ мыст тэмаму умыщӏмэ ящэхунум жысӏа. Арати, хьэпщып тӏэкӏу къищэхури, базарым кӏуэри къищэхури, зэрашхрэ, зэрагъэжрэ мыст къищэхури, зыгуэрэ ищӏри сигъэлъэгъуати, мыпхуэдэу пщӏыфмэ жысӏа, ящэфынущ, ауэ нэхъыфӏу пщӏын хуей жысӏати. Ауэдэу щӏидзэри ирилажьэурэ, иджы мы щӏыпӏэм нэса, мы щӏыпӏэр мастер хъуауэ сфӏощӏ сэ иджы мы зэманым. Нтӏэ. А щӏыпӏэм нэса. Си щхьэгъусэми ӏуэху игъуэтакъым, сыт ищӏэн. Езыр тхакӏуэу щыт, Сирием щыӏэми тхакӏуэт. Итӏанэ мыбым къыщыкӏуэжми еджа илъэсищэ магистратурэ ищӏа. Игъуэтам ӏуэху сыт ищӏэнур, арати, а ӏуэхуми зэ сабийу ирилажьэт тӏэкӏу. Нтӏэ. Нтӏэ. Къакӏуэри, нтӏэ, ӏуэху гуэрэ унэм сису сщӏэмэ, жиӏат, дэгъуэт апхуэдэу Аурупэм ис цӏыху ӏэджи я унэм ӏуэхухэр щащӏу, яшу, зыгуэр къыщӏагъэкӏыу. Арати, интернетым хаплъурэ хаплъурэ жиӏам, гобелиныр къэсщта жиӏа, зытӏэкӏуи хызощӏыкӏ жиӏа, Къэбэрдейм илъым апхуэдэ ӏуэху жиӏа лэжьыгъэ. Арати, апхуэдэу цырэ мысырэ къэтщэхури, абы хыхьа хъуа. Иджы хэкумкӏэ фыкъыщыкӏуэжакӏэ Басам, адэкӏэ мыбы фи гури фи псэри мыбы щыгъэтӏылъауэ, мыбы фыщыпсэуну фыхуейуэ, апхуэдэ гухэлъ фиӏэу фыщыткӏэрэ? Сэ мы зауэр къемыжьэ ипэ илъэситӏкӏэ сэрэ си щхьэгъусэмрэ дыкъакӏуэри Сухъуми дыкӏуа. Махуипщӏэ дэси, итӏанэ Адыгейм Майкоп дыкӏуэри, махуипщӏэ дэса, Черкес дыкъакӏуэри, итӏанэ Къэбэрдейм дыкъэкӏуа. Арати, Къэбэрдейр нэхъ сигу ирихьа жиӏа, мыбым дыкъэдгъэзэжыну ауэдэу тедубыдэри, зыдгъэхьэзырурэ зауэр щӏидзэри, Занщӏэу дыкъэкӏуэжа зыри дымыщӏэу. Сирием, Басам, зыгуэр фи благъэ ӏыхьлы къэнэжауэ щыпсэурэ иджыри? Сириемкӏэ си къуэш, си къуэшитӏ, зыр аэропорт Дамаск щолажьэ, самолетхэр къезыгъэх, дэзыгъэкӏуа мысхэм яхэт. Зыр Алеппо, аэропорт дзэм и Алеппо и тхьэмадэу дэс. Шыпхъуитӏ, зыр тӏури кӏэлэцӏыкӏу егъаджэу апхуэдэу Дамаск щопсэу. Дэкӏуауэ сабийхэр яӏэу. Нтӏэ абыхэм фепсалъэу, фызэрыщӏэу ауэдэу я ӏуэхур тэмэму щыт? Я Дамаск дэтхэр тэмэм, мыс проблем зыри яӏэм. Ауэ Алеппо дэсыр зауэм хэта иджыр нэс кӏуэ иджым Алеппо и ӏуэху яух пэтси пщӏэрэ нэхъ тынш хъуа и мысхэр и ӏуэхухэр. Ауэ илъэсиплӏэкӏэ езырэ адрей зэзауэхэмрэ зы урам я бзагу нэхъ дэмыту ауэдэу псэуахэ. Аэропортым дэса илъэсиплӏкӏэ къыдэмыкӏыу. Абыхэм я хэкум къагъэзэжыну, мыбыкӏэ къэкӏуэжыну зыгуэр гупсысэ яӏэу щыт, хьэмэрэ иджыпсту ар яхузэфӏэкӏынуӏэ? А дзэм хэтым куэд щӏауэ тхылъхэр щӏитлъхьэт хэкӏыжыну, хэкӏыжурэ Кавказым къигъэзэжыну. Ауэ къыхуадатэм иджыр нэс. Итӏанэ зы шыпхъур и къуэ къигъэкӏуауэ мыбым Налшык щоджэ. Абыми мыст еджэныр пенсэу къыхэкӏыжынущ иджы зы илъэскӏэ. Ари абыми зегъэхьэзыр къигъэзэжыну. Адрейхэм я гупсысэхэр иджыри мысту тэмэму щытым, зэм дгъэзэжыну жаӏэ, зэм дгъэзэжмэ сыт тщӏэнур, мыстыну жаӏэр вопрос ӏэджи къыхалъхьэ, упщӏэ ӏэджи къыхалъхьэ а ӏуэхум. Урысыбзэр Басам зэбгъэщӏауэ щыт иджыпстукӏэ хьэмэрэ иджыри апхуэдэуи пхузэфӏэкӏаӏэ бджыну? Урысыбзэр ди унагъуэкӏэ си щхьэгъусэми фӏыуэ зэригъэщӏа, сабийми зэрагъэщӏа. Я нэхъыщӏэу илъэсищ нэхъ зи ныбжь хъыджэбз цӏыкӏу. Дымыщӏахэу дэ адыгабзэрэ арапыбзэрэкӏэ дэпсалъэурэ ежь урысыбзэкӏэ къыдэпсалъэу хуежьа. Ар телевизорымрэ тапэмрэкӏэ зэригъэщӏа урысыбзэ. Урысыбзэкӏэ нэхъ къыдэпсэлъэжкъым ар. Ауэ сэ проблемэу сиӏатэр урыс къалэ гуэрым здэсатэм нэхъ зэзгъэщӏэнут, ауэ нэхъыбэр адыгабзэси гугъу мэхъу зэбгъэщӏэну тэмэму. Тӏэкӏу къызгуроӏуэ, ауэ тэмэму срипсэлъэнумэ гугъу. Сщӏэм апхуэдизу. Бзэм куэдрэ урипсэлъэн хуей зэбгъэщӏэну щхьэ. Хъуапсэ и псэ кӏуэдыркъым, жи адыгэ псалъэжьым. Цӏыхур сыт щыгъуи мэхъуапсэ, нэхъ фызыщӏэхъуэпсу сыт щыӏэр, Басам унагъуэкӏэрэ жытӏын. Сэ дэ плану дгъэтӏылъар мо зауэр щыувыӏэкӏэ унэ зыгуэрэ тщэнси, мыбым унэ къыщытщэхунра, а я нэхъ гугъу диӏэр унэраси, арат Зауэр увыӏэм аращ дызыпэплъэр нобэ. Ауэ абым нэгъуэщӏ. Налшык сыщыпсэуну нэхъ къызощтэ, къуажэ сыдэпсэуэн нэхъи, сыщыпсэун нэхъи. Си лэжьыгъэмрэ зэрэгупсысэмрэ гъащӏэм дыкъызэрэ Джоланский райони къалэм сыдэса, Дамаск дыкъыщыкӏуэжми къалэ, итӏанэ Налшык сыкъыщыкӏуэми пщӏэрэ илъэситху блэкӏам къалэ, къуажэ сыщыпсэуам сэ игъащӏэм. Ара си проблем мэхъу зауэрэ къуажэм. Сигу иримыхьу арам, ауэ гугъу ди лэжьыгъэр и нэхъыбэр къалэра дэ. Махуэ къэс укӏуэу къэкӏуэжын гъуэгум джыжьэ щыхъукӏэ къуажэр. Мо къуажэ благъэу щытатэм проблему слъагъунтэкъым, ауэ къуажэр джыжьэ щыхъукӏэ гугъу мэхъу. Хэкум къэзыгъэзэж адыгэхэм теухуауэ псалъэу щыт мыбы Басам. Абыхэм сыт хуэдэ гуныкъуэгъуэхэр яӏэ, сыт хуэдэ проблемэхэр яӏэ хэкум къащагъэзэжым и дей? Я нэхъ сызыгъапэр нобэ Сирием зауэу итра. А зауэм адыгэ куэд хэтыр. Нобэ Сирием зы минищэрэ щэныкъуэрэ хуэдиз цӏыху щопсэу. Ахэм щӏалэу яхэтыр икӏыжа псори. Сэ сщӏэрэ мирым Аурупэ хъун, итӏанэ араб къэралхэр хъун, итӏанэ Турк, Кавказ, сэ сщӏэрэ къамыгъанэу ауэдэ щӏыпӏэхэм псоми кӏуа хъуа. Къинэжар Сабийрэ фызрэ лӏыжьрэ сэ сщӏэрэ дзэм ямышэн цӏыху къинэжар. А зауэр увыӏэмэ, пщӏэрэ, нэхъ модэ исхэм ящыщ ӏэджи къэкӏуэжыныр хэлъ Кавказым. Нобэ Сирием зауэр увыӏэми, пщӏэрэ, ущыпсэунур гугъу, ахъшэм и уасэр къехуэха, Къалэхэм языныкъуэ якъута, фирмэу щыӏэхэр зэтракъута, псори ядыгъуа, зыри къыщӏэнэжам, машини мысти зыри къыщӏэнэжам. Итӏанэ ущылэжьэн щӏыпӏи щыӏэжкъым. Нобэ узэрыхуэмейуэ, ежь ахъшэ къэзытын къэралхэм пщӏэрэ, зэрыхуэмейуэ мы Сирием зауэр щыувыӏэми, ахъшэ къатынукъым, езыхэм я политик зэрамыхьэн щыхъукӏэ. Ар апхуэдэ ахъшэ къамытми пщӏэрэ, сыт зэрыпщӏыхьыжын уимыӏэ щыхъукӏи лэжьыгъэ илъынукъым. Араси, ӏэджи куэд Сирием исыну адыгэу къэзыгъэзэжын. Ахэм сэ сщӏэрэ, зы мо иӏэн хуей сызэрыгупсысэмкӏэ зы комитет, сэ сщӏэрэ, зы комиссие гуэр зыгуэр ахуэдэ мысхэм ягупсысу. Къэбэрдей и закъуэу жысӏэнукъым, Къэбэрдеймрэ Черкесрэ Адыгеймрэ. Щыми ауэдэу зы гупсысэ гуэр яӏэу мохэр къызэрашыжын, къызэрашэжын гъуэгу гуэр, ӏэмал гуэрэ ягъуэту ауэдэу зыгуэрэ егупсысхэмэ нэхъ къызощтэ, дяпэкӏэ проблем ӏэджи зауэр щыувыӏэкӏэ къэхъуну сфӏощӏ. Итӏанэ мо исхэм илъэситху хъуаси пщӏэрэ, Еджэнурами нэхъ мащӏэ хъуа лэжьыгъэ сабий щӏалэхэм пщӏэрэ сабийхэм щыӏэм нобэ лэжьыгъэ нэхъыжьхэми лэжьыгъэ яӏэм унэхэм ярис Адыгэ Хасэу щыӏэра ядэӏэпыкъур шхынрами сэ сщӏэрэ хущхъэрами больницэ мыс жаӏэнуми ахуэдэ мысхэмкӏэ Адыгэ Хасэра къэнэжар Сирием ядэӏэпыкъуу. Алеппо изыныкъуэ якъута 1100 хуэдиз дэса адыгэу. Хьумс къэнэжам къуаджитӏ-щы дэс къалэм дэсыжкъым зыри адыгэ Дамаск ӏэпхъуэжа, нэгъуэщӏ къэралхэм кӏуэжахэ. Итӏанэ Дамаск зы район гуэрым дэ хасэм яхуедгъэхьт календар илъэс къэс календару зы щитху, унагъуэ щитху дэса. Нобэ минитхурэ, минитӏрэ щитхурэ дэс хъуа районым, адыгэу. Ахэр нэгъуэщӏ къалэхэм къарикӏами, Джоланский район къикӏами, сэ сщӏэрэ а щӏыпӏэм псори зэӏукӏэхэри, дэ дрей зы унэм унагъуитӏ-щы ису ахуэдэу зэдопсэу. Ахэр куэдрэ ахуэдэу щыпсэуфынукъым. Ахэм куэд яхэт нобэ Кавказым къигъэзэжыну. Ауэ ӏэмал иӏэкъым. Нобэ Кавказым къэбгъэзэжынумэ, Сирием цӏыхуу исхэр я нэхъ я нэхъ лажьэу, къулейуэ яхэтым пщӏэрэ тридцать, пятьдесят доллар нэхъыбэ къигъахъэкъым. Сирие ахъшэкӏэ доллар пщӏымэ, аращ къигъахъэр мазэм. Ауэ паспорт къыдихын щыхъукӏэ сто долларым нос. Ахъшэу трилъхьэнур. А унагъуэм нэрыбгитху хы исмэ, иӏэнукъым ахъшэ ахуэдиз паспорт къудей къыдихыну. Паспортым иужькӏи итӏанэ самолет гъуэгур, итӏанэ. Визэ уасэр, посольствэм и визэ уасэр. Ауэдиз ахъшэ яӏэм цӏыхухэм. Къагъэзэжынуми нобэ ӏэмал иӏэм, къигъэзэжынум щхьэ ахъшэм къигъанэу апхуэдэу. Аращ проблем ӏейуэ иджы Сирием итыр. Упсэу, Басам, укъызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ, уи ӏуэхухэр къохъулӏэу щытмэ, уи гупсысэхэр къыбдэхъуу щытмэ, ди гуапэщ. Нобэ къыдэплъауэ хъуами, Тхьэм фигъэпсэу вжызоӏэ, узыншэу фыщытхэ, фӏыкӏэ дызэхузэ.